إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: هلك من أدرك رمضان فلم يغفر له. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, li finn et peri selwi ki finn zwenn avek lemwa de Ramadan, e la osi, li pa gagn le pardon d'Allah subhanahu wa ta'ala. Pena dout ki enn parmi bann fason ki enn dimoun li akey lemwa de Ramadan, se li akey Ramadan avek le pardon. Allah Rabbul Alamin, par pitie ki ena pou so bann esklav, mem ki kantite pese li'nn kapav fer dan so lavi, Allah Rabbul Alamin, si ou retourn ver li sinserman, ou fer enn tawba sinser, ou regrete pou kantite dezobeisans ki finn ena de ou par vizavi ou Rab, ou retourn ver Allah, ou dimann li enn pardon sinser, Allah subhanahu wa ta'ala, li dispoze pou pardonn nou. Pa zis li dispoze pou pardonn nou, me li mem dispoze pou sanz nou bann move aksion ki nou'nn fer dan lepase. Si nou sanz nou lavi, li sanz sa bann move aksion la an bonn aksion. Tousala se pou montre bonte Allah Rabbul Alamin. Lemwa de Ramadan, se enn mwa kot Allah subhanahu wa ta'ala, li pardonn boukou e boukou. E li finn met boukou bann ibadat dan nou dispozision kot nou gagn le pardon d'Allah ankor. Parmi sa roza ki Allah Rabbul Alamin finn ordonn nou pou nou garde. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Selwi ki gard roza Ramadan avek iman, ki sa roza la, li enn lobligasion depi Allah. Pena dout ki roza Ramadan, li obligatwar, li pa kouma bann lezot roza andeor lemwa Ramadan. Alor la, li inportan pou ki sakenn parmi nou, nou met sa lobligasion la an pratik dan nou lavi. Pena dout ki, etan enn mizilman, lemwa de Ramadan vini, e nou pa parmi bann ki nou egzante pou pa gard roza. Si nou pa pe gard roza, vreman nou pa pe donn Ramadan so valer ki Allah Rabbul Alamin finn donn li. E ki pardon nou pou gagne avek Allah subhanahu wa ta'ala, si dan enn gran mwa parey, kot Allah subhanahu wa ta'ala finn fini ansenn tou bann shaytan, li'nn ouver tou bann laport Jannat, li'nn ferm tou bann laport lanfer, e ena bann anz ki pe ankouraz bann dimoun pou vinn fer lebien e pe dekouraz zot pou fer lemal. Si dan enn mwa parey, enn dimoun li pa retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala e li regrete de so bann pese ki li finn fer, me kan li pou demann pardon avek Allah? Mazine ki lamor, ninport ki moman, li kapav vinn zwenn nou, parski Allah Rabbul Alamin, li pa pou vinn inform nou ki tel zour lamor pou vini. Enn sel kout, ou pou trouv lamor fini vini. Konbien bann dimoun ki ti pe atann Ramadan pou vini, afin ki zot retourn ver Allah, afin ki zot fer tawba? Me Ramadan inn vini, zot napa la. Ki garanti nou ena ki nou osi, si nou pa retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala e lamor inn fini vinn zwenn avek nou, ki pou nou sitiasion kot Allah subhanahu wa ta'ala? Nou tou nou kone apre nou lamor, se pa kouma bann kafir, zot ena lakonsepsion, fini, korek, fini, isi repoz intel. Non, li pa koumsa. Wi, ou pou gagn repo, si vremem ou finn viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Bann dimoun ki finn viv dan lobeisans Allah, bann dimoun ki finn fer bann lobligasion ki Allah Rabbul Alamin finn met lor zot e finn abstenir depi bann kiksoz ki anpese, sa bann la zot pou gagn le vre repo. Me ki repo ena pou bann ki dan dezobeisans Allah? E ki Allah Rabbul Alamin finn fer kone ki dan kabar, swa ki ena bann pinision ki bann dimoun pe gagne, oubien bann faver depi Allah subhanahu wa ta'ala. Ki faver ou pou gagne si oumem ou pa finn met okenn bann obligasion an pratik? Ki faver ou pou gagne e ki ou'nn touzour dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala? Alor, lemoman inn fini vini. Ramadan finn vinn ar ou, ankor enn fwa dan ou lavi. Se enn privilez ki Allah Rabbul Alamin pe fer lor ou. Sezi sa lokazion la, retourn ver Allah par enn pardon sinser, gard so bann roza e fer tou bann lezot ibadat ki Allah Rabbul Alamin finn ordonn nou pou fer. Pena dout ki par sa, Allah Rabbul Alamin li pou pardonn nou. E Allah subhanahu wa ta'ala, so bann promes li vre. Tou bann ki retourn ver Allah, Allah pou pardonn zot e li pou sanz zot bann move aksion an bon aksion. E si zot mintenir lor la, inshallah, zot pou parmi bann abitan Jannah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pena dout ki dan sa mwa la, li ti pe akeyir so bann sahaba. Me anmemtan, li ti pe montre zot lobligasion de roza Ramadan. Alor, fodre pa pou bann pretex banal, bann dimoun, zot pa gard roza. Ena dimoun parfwa, ou trouv, bann dire akoz li gagn ti vertiz, li pran sa kouma enn pretex pou li pa gard roza. Wi, si ou vremem malad, enn kalite malad ki si ou pou gard roza, sa pou afekte ou maladi, li pou retard ou gerizon, pena problem. Me selman si bann ti febles, me sa, nou tou gagn sa. Ki dimoun ki pa gagn ti febles? Ki dimoun ki pa gagn ti vertiz? Si koumsa, me personn pa ti pou gard roza. Alor, fodre pa ou pran bann pretex banal koumsa pou pa gard roza. E koumsa mem saler, kone ki sa saler ki nou pe kapav reziste lor later la, ena enn saler ki Allah Rabbul Alamin inn fer li boukou e boukou pli for, pli intans, ki apel saler Jahannam. Si akoz saler dunya, ou pe abstenir depi bann ibadat Allah, eski ou kapav abstenir depi saler Jahannam? Nek imazinn saler Jahannam, samem ase pou fer ou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala e napa pran sa bann fos pretex la an konsiderasion. E koumsa mem, mem si ou travay, mem ki kantite li dir, li dir, alor ou etan enn intelizan, ou kone ou travay dir. Alor, avan Ramadan vini, ou bizin fini pran bann prekosion pou ki kan Ramadan vini, ou fer swa enn tigit travay mwins pou kapav manz ar li, oubien ou fini pran konze dan sa mwa la pou bann benefis ki ena dan sa mwa la e bann dibien ki ena dan sa mwa la. Koumsa mem, lemwa de Ramadan kan vini, li inportan pou ki nou pirifie nou leker. Nou pa kapav, Ramadan finn zwenn avek nou, nou ankor ena laenn, degou pou nou bann frer mousalman. Alor, li inportan pou ki nou akeyir Ramadan avek enn leker pir, enn leker senn. Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou kone ki lezour di Qiyama, se sa bann kalite leker la ki pou rant dan Jannat. Li dir, "يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم." Lezour di Qiyama, zour kot ni larzan, ni zanfan pou aport kikenn kit profi, exsepte selwi ki prezant devan Allah avek enn leker pir. Enn dimoun, lemwa de Ramadan vini, la osi ankor ena lennmite, degou pou so bann frer. Kan nou pe koz frer, nou pe koz frer mousalman la. Mazine aster si frer disan. Lemwa de Ramadan vini, la osi, nou ankor pa pe kapav get figir nou frer, pa pe kapav koz avek nou frer, enn salam pa pe kapav fer. Avek sa kalite leker la, ou panse ki Allah Rabbul Alamin pou aksepte ou bann roza ki ou pe garde? Alor, kone ki li inportan, li extrememan inportan pou tou bann ki finn kas relasion familial. Enn sinp ti hadis nou met devan ou, samem ase pou reflesi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "لا يدخلون الجنة قاطع." Enn ki finn kas relasion familial, li pa pou rant dan Jannat. Pa mo parol sa. Se parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Selwi ki napa koz dapre so dezir, li koz zis wahi ki Allah Rabbul Alamin finn desann lor li. Alor, pena dout ki, avek bann revelasion parey, kler, parey, lemwa de Ramadan finn vini, li inportan pou nou netway sa leker la, depi la, tou bann maladi ki ena, zalouzi, laenn, enn degou, e tou bann lezot maladi ki ena dan leker. Li inportan nou pirifie nou leker, afin ki nou akey sa mwa la avek takwa, afin ki kan sa mwa la finn travers avek nou, vreman nou finn benefisie avek li. Si sa mwa la finn fini traverse, la osi, apre Ramadan, ankor touzour ena degou, laenn, zalouzi dan leker. Me ki roza Ramadan ou finn garde? Ki Ramadan finn profit ou? Ou anvi Ramadan profit ou? Vwala bann mwayin pou pirifie ou e ki sa vreman li pou montre ki ou finn profite avek lemwa de Ramadan. Pena dout ki lemwa de Ramadan kapav vini ankor, nou etan bann swiver Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li pa sifi zis avek nou lalang, nou dir nou kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam plis ki tou dimoun. Li inportan pou nou dir li ar nou labous. Me pli inportan, se an pratik nou prouv nou lamour pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E pou nou prouv nou lamour pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se nou swiv so sunna o maximum. Allah Rabbul Alamin, li dir, "لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا." Sertennman, ena pou zot, dan Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, enn model parfe pou selwi ki ena lespwar pou zwenn avek Allah e le dernie zour. Kisannla ki pena lespwar pou zwenn avek Allah? Nou tou, nou kone nou ena pou al zwenn avek Allah apre nou lamor. Nou tou, nou kone ki nou bizin al dan lemond de axira. Sa iman la, li pa enn iman ki nou ena li lao lao, ki pena okenn lefe lor nou bann aksion lor later. Pena dout ki sa iman la, li pous enn dimoun pou ki li pran kont tou bann kiksoz ki pou profit li apre so lamor. Alor, enn parmi bann kiksoz ki pou profit nou apre nou lamor, Allah Rabbul Alamin pa finn dir nou ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam enn model parfe, zis pou nou gete, nou pran plezir. Me nou pran li e nou adopte li, nou met li an pratik. Sa se vreman enn dimoun ki finn konpran, kopie depi nou model. Me si enn dimoun, li pa fer zefor pou swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan so bann lansegnman, pena dout ki lerla mem ki sa ummat la pou al ver deviasion. Alor, li inportan pou nou pran Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam so bann sunna an konsiderasion. Pena okenn sunna de nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki demann a neglize. Abu Bakr radiallahu anhu, li dir, "Mo per, tansion mo devie si mo kit enn sunna de nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Enn sunna, li per tansion li devie. Mazinn sa evennman de Uhud, kot bann sahaba ridwanullah alayhim, enn dezobeisans pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ki sa finn koute? Sa finn kout parmi bann gran, gran sahaba, inn mor shahid dan Uhud. Par enn dezobeisans, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti anpes enn group de bann sahaba pou desann depi enn kolinn, enn plas stratezik. Me bann sahaba finn panse, la osi, zot pa'nn fer li par expre. Zot panse ki lager finn termine. Kan zot trouv bann lezot sahaba pe ramas bann bitin de ger, alor zot prese, zot desann. Par sa dezobeisans la, konbien bann sahaba finn zwenn lamor? Alor, defet enn fason, e dan lot fason, li enn profi. Parski, alhamdulillah, nou etan bann ki ena iman, tou bann ki finn mor dan Uhud, se bann shuhada. Mizilman pa perdi, li pa perdan li. Mizilman zame perdan li. Me selman li res ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn perdi so tchatcha. So tchatcha ki ti enn poto akote ar li. E anmemtan, bann lezot sahaba ki finn mor dan sa lager la. Alor, tousala par enn dezobeisans. Mazine sa kantite dezobeisans ki ena dan sa ummat la, vizavi sunna, vizavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so bann prinsip. Alor, konbien bann difikilte ki sa amene dan lavi de bann dimoun. Alor, lemwa de Ramadan finn vini. Li inportan pou ki nou fer sa zefor la, pou nou pratik le maximum de bann sunna ki nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn sa ummat la. Ki li swa bann ibadat ki zis dan lemwa de Ramadan nou fer. Par exanp, sehri, malgre ki li pa enn kondision, li pa enn lobligasion, li enn sunna, fode pa nou negliz li. Koumsamem, retard sehri, fer li vinn ziska dernie ler, pa fini manze avan al dormi, non. Nou fer li dan ler sehri. E koumsamem, iftar dan so ler. Kouma soley kouse, kouma dir soley kouse, nou fer iftar. E osi, bann lezot ibadat ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn met boukou lanfaz. Linn sorti, me par lakrint, atansion ki sa vinn obligatwar lor sa oumat la, li finn aret sorti. Me get bann sahaba ridwanullah alayhim, zot konpreansion de seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer. Kan li finn sorti zis trwa nwit pou li fer salat tarawih, e linn per atansion sa vinn obligatwar lor sa oumat la. Bann sahaba apre so lamor, zot kone ki seki ti ena pou vinn obligatwar, inn fini vini. Alor, nanye pa pou revinn obligatwar ankor. Ou trouv ki Omar radiallahu anhu, par konpreansion ki li finn ena, par konesans ki li finn ena, li finn reintrodwir sa, e sa, li finn kontigne ziska zordi, e inshallah, li kontigne ziska qiyama. Alor, fodre pa nou fer neglizans ladan. Bann frer e ser, kone ki se enn gran lokazion kot nou pe gagn pou ogmant nou bann bon aksion. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, konsernan qiyam Ramadan, li dir, "Man qama ma'al imam hatta yansarif." Selwi ki fer qiyam avek so imam ziska ki li ale, imam la ale, savedir kan namaz termine, li ale. Kutiba ka qiyamu layla. Ekrir pou li koumsi li finn debout enn lanwit an antie. Mwa, ou, nou tou nou fer. Si dir nou pran depi Maghrib, res diboute ziska Fajar pou fer salat, kisannla parmi nou ena sa kapasite la? Pena personn parmi nou ki la, ki ena sa kapasite la. Me avek 1 er tan, 1 er tan edmi, ou le maximum 2 er tan, ki bann imam pe fer tarawih dan nou ti pei, alor, ou koumans avek imam, ou terminn avek imam, ou gagn rekonpans enn lanwit an antie. Ki ou pe atann ankor pou ki ou benefisie avek sa faver la? Deza, ena boukou mem neglizans de nou par. Mwa, ou, nou tou, nou kone ki kantite mankman ena dan nou bann namaz. Bann namaz faraz la mem la. Bliye bann nafil la, nafil la ena boukou mem sa. Nou kone dan bann faraz la mem ki kantite mankman nou ena. Konbien namaz nou rantre koumsa, fode kan imam pe fer salam alaykoum wa rahmatullah, lerla ki nou sorti dan enn letarzi, lerla nou sorti dan enn somey. Me sa bann namaz la mem ki pou konble nou bann mankman ki nou pou ena dan nou bann faraz. Alor, li inportan nou donn sa bann namaz la so valer. Si lemwa de Ramadan vini, la osi ou pou fer zis faraz, apre ou pou ale, ou dir, be sa zis faraz, lezot la sunnat sa. Me sa bann kalite mantalite la pa ti ena dan bann sahaba. Bann sahaba ridwanullah alayhim, zot konpreansion depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sete pa gete ki kiksoz ki faraz fer, seki pa faraz pa fer. Sa enn fos konpreansion ki zordi boukou bann dimoun ena. Bann sahaba finn konpran ki prinsip Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer, fer. Kan pa'nn kapav fer, lerla nou dimande, be, mo pa'nn resi fer sa. Eski ena ki problem? Lerla nou gagn larepons, be non, li enn sunna sa, pa gagn pese. Non pli, kouma zordi zour, boukou bann dimoun finn konpran li alanver. Li pa pou fer akoz pa gagn pese. Non, bann sahaba pa ti koumsa. Bann sahaba, zot ti pe fer. Kan pa'nn resi fer, ler zot dimande, eski vedir ena ki problem lor zot? Alor, fodre pa nou fer neglizans dan sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, parski pratik bann sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pena dout ki ena boukou dibien ladan. E anmemtan, nou atir latansion parski nou trouv sa enn bann ti erer ki bann dimoun fer konsernan tarawih. Kan dir ou koumans avek imam ziska ki imam termine, se ou koumans depi koumansman, kan imam fer Allahu Akbar, ou fer Allahu Akbar ar li. Pa non pli ou atann, kan li pou al dan roukou, lerla ou vini vit vit, ou fer Allahu Akbar, ou al dan roukou. Sa ou pe zwe sa, sa apel namaz sa? Poz ou mem lakestion, ou trouv sa apel namaz? Si ou vinn an retar, dan ou pe rantre, imam inn al dan roukou, ou rant dan roukou, ou gagn rakat. Me ou dan masjid. Ou dan masjid, ou get imam fer namaz, ou get tou dimoun fer namaz. Kan imam pe al dan roukou, apre ou vini vit vit, ou al dan roukou, ou pou gagn rakat? Sa pa pou gagne sa. Sa apel zwe sa. Fodre pa ou vinn zwe avek ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, depi koumansman mem, kouma imam fer Allahu Akbar, ou fer Allahu Akbar avek li. Kan li fer Salam alaykoum wa rahmatullah, ou fer Salam alaykoum wa rahmatullah ar li. Lerla kan li ale, kan namaz fini, lerla ki ou pou gagn sa rekonpans ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Alor, li inportan pou ki nou fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala avek lamour. Fodre pa nou fer ibadat Allah, kouma dir, ki afer, enn fardo. Fodre pa nou fer ibadat Allah koumsa. Allah subhanahu wa ta'ala, kan finn met ibadat lor nou, se pa kom enn fardo, me pou ki noumem, nou relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala, li ameliore, li vinn pli bon. Alor sa, se bann lokazion ki nou pe gagne pou nou amelior nou relasion avek nou Rab, Allah Rabbul Alamin, selwi ki finn kre nou e finn donn nou tou bann fasilite, tou bann faver. Alor, an retour, omwin, nou fer sa bann zefor la pou nou montre nou rekonesan vizavi nou Rab. Nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, li diboute dan qiyam, ziska ki so lipie anfle, e ki li lapersonn ki Allah Rabbul Alamin finn pardonn li so bann pese avan e apre. Pena pese lor li, li. Malgre sa, pou li montre ki kantite li rekonesan vizavi so Rab, li diboute, li fer qiyam, ziska ki so lipie anfle. Sa kalite la, li finn montre sa oumat la, pou ki nou remersie nou Rab. Isi, nou pa pe diboute ziska lipie anfle. Isi, nou pe diboute alez. E de no zour, alhamdulillah, fasilite lor fasilite. Met aircon tou pou. So osi, ou nepli gagne dan masjid, dan Grand Salé, ou pa gagn so osi. Tou sa fasilite la, mete pou ou. Met moket epe pou ou. Koumsa, kan ou al dan sijda, ou fron pa gagn dimal, pa nanye, ou zenou pa fer mal. Met tou sa fasilite la pou ou. E lor la, si ou pa kapav diboute, dir ou asize. Pena problem, asize fer li. Tou sa fasilite la, mete la osi, ou les bann faver ki Allah Rabbul Alamin finn mete dan ou dispozision e ou pa profite, be se oumem ki pou perdan, e sirtou, lemwa de Ramadan, kouma nou konn tre bien, li pa vinn sak semenn, sak mwa sa. Lemwa de Ramadan kan pou ale la, se lot lane ki pou revini. Eski nou pou la oubien nou pa pou la? Sa zis Allah Rabbul Alamin tousel kone. Alor, profite avek bann faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met dan nou dispozision. Koumsa mem, nou pe deza pe koz lor fason ibadat, kalite ibadat. Alor, kone ki roza ki Allah Rabbul Alamin finn ordonn nou pou nou garde, se pa zis abstenir depi manze, bwar, apre koz seki nou anvi, fer seki nou anvi. Non, li pa koumsa. Allah Rabbul Alamin, li pa bizin ki nou res fin swaf li. Allah subhanahu wa ta'ala oule ki atraver roza, nou pirifie nou. Nou vinn bann dimoun ki nou gagn enn kalite ki apel taqwa. Pou gagn taqwa, se pa ninport ki kalite roza ki gagne sa. Pou gagn taqwa, ou bizin gard bon roza. Kouma gard bon roza? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li explik nou, li dir, "من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل، فليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه." Selwi ki, pandan ki li roza, la osi, li pa abandonn mansonz. Li ankor pe koz manti, e Ramadan, li fini rantre, li pe gard roza, li ankor pe koz manti. E li fer bann aksion ki baze lor mansonz e lor lignorans. Savedir, bann ti lespri ki fer. فليس لله حاجة. Allah pa an bezwin pou ki sa dimoun la, li kit so manze, so bwar. Allah pa an bezwin ki sa kalite dimoun la, sa Ramadan, li vini, li pe gard roza, wi. Me selman li ankor pe koz bann koze nonsens. Li ankor pe koz manti. Li ankor pe anbet dimoun. Li ankor pe fer bann aksion ki, ben, ninport. Alor, sa bann kalite dimoun la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, Allah pa bizin ki zot kit manze, bwar. An dot mo, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, gard bon roza. Kan to roza, koz bon parol. Kan to roza, sezi sa lokazion la, rapros twa avek Allah. Akoz mem ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti poz enn kestion bann sahaba. Ki meyer saim? Sa kisannla ki pli meyer parmi bann ki gard roza? Bann sahaba pa'nn kapav reponn. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, bann rozedar ki fer pli boukou zikrullah. Bann rozedar ki fer pli boukou zikrullah. Alor, nou vinn sa bann kalite rozedar la. Kan nou pe gard roza, nou lalang bate avek zikrullah. Nou lalang bate avek tilawat Quran. Nou lalang bate avek dua. Ki kantite lokazion Allah Rabbul Alamin pe donn nou pou nou dimann avek li? Pena dout ki tousala, se bann faver de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala, e sirtou, bann nou pou aprann, kan nou roza, nou dua aksepte. Alor, fode pa ou les sa bann lokazion la traverse e ou pa profite. Alor, gard bann bon roza e abstenir depi bann kiksoz ki pa konsern ou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه." Seki form parti dan bote de Lislam, seki enn dimoun li deles kiksoz ki pa konsern li. Ena boukou kiksoz ki pa konsern dimoun, dimoun met so lene ladan. Alor, kiksoz ki pa konsern ou. Enn dimoun inn marye de, inn marye trwa, inn marye kat, ou problem sa? Marye osi. Enn dimoun ena de, trwa, kat loto, ou problem sa? Aste osi. Dimann Allah, li donn ou. Alor, fodre pa ou, vedir, koz bann kiksoz ki pa konsern ou. E zordi zour, boukou dimoun, nek vey zafer dimoun, nek get bann zafer dimoun. Dan fami mem ena. Ou trouv dan fami mem, sannla, li get, li get sa, palab deroule kote misie, kote madam, e zordi zour, boukou misie mem fer palab, malerezman. Me kot nou pe ale? Se sa, Lislam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki finn ansegn nou? Ki finn ansegn sa oumat la? Met nou lene dan bann kiksoz ki pa konsern nou, oubien nou pran kont seki konsern nou? Pran kont seki konsern ou. Kisannla parmi nou pena defo la? Get nou bann defo, koriz nou bann defo. Rod bann mankman ki nou ena dan nou, ameliore. Sa ki pou profit ou. Me get bann kiksoz bann lezot dimoun, pena dout ki ladan, napa ena okenn dibien. Wi, si enn dimoun dan enn dezobeisans, ou al konsey li, ou al invit enn dimoun ver lebien, hein, ou anpes li fer lemal, sa, pena dout ki li form parti dan Lislam, parski li konsern nou. Si nou trouv nou frer dan enn problem, nou bizin ed li. Me pa nonpli ou rant dan bann kiksoz ki napa konsern ou. Alor sa, li aplik mem dan bann dimoun dan lakaz. Alor, parfwa, ou trouv misie, madam inn marye, pe amenn zot lavi, ou trouv belser pe vinn dir kiksoz, bofrer pe vinn dir kiksoz, belmer pe vinn dir kiksoz, boper pe vinn dir kiksoz. Alor, tousala, li agas bann menaz. Alor, fodre pa bann dimoun rant dan bann kiksoz ki napa konsern zot. Koumsa mem, enn dimoun, kan li pe gard roza, fodre pa li perdi so letan dan bann kiksoz initil. Sirtou ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou ki moman lib, se enn gran faver ki boukou dimoun, zot fer lapert ladan. Alor, Ibn Masoud radiallahu anhu, li dir enn gran parol. Li dir, mo ena degou pou enn personn si mo trouv li rien a fer. Sa enn dimoun li dibout diboute, pena nanye pou fer anba pie, hein, anba laboutik, dan kwin sime, pe zis dibout diboute, asize, asize. Ibn Masoud radiallahu anhu dir, mo gagn degou pou enn personn si mo trouv li rien a fer. Ni li pe fer enn kiksoz pou so dounia, ni li pe fer enn kiksoz pou so axirat. Savedir, li pe asize, pe perdi letan. Sa pe koz zis bann ki pe asize, perdi letan, pa pe koz bann ki pe zwe, bann ki pe dezobeir Allah. Majlis, zis asize, perdi letan. Ibn Masoud radiallahu anhu ti ena degou pou sa bann kalite dimoun la. De nos jours, sa bann kalite lavi ki boukou nou bann zenn pe amene, oubien mem bann pli gran pe amene. Pe perdi letan dan bann kiksoz initil, pa pe profit zot ni dan zot dounia, ni dan zot axirat. Dan ki fason bann sahaba ridwanullah alayhim ti pou get sa bann dimoun la? Pena dout ki, touzour, an se ki konsern lemwa de Ramadan, se enn lokazion pou nou amelior nou bann ibadat. Allah subhanahu wa ta'ala, pena dout ki linn montre nou salat, enn parmi bann gran ibadat ki Allah Rabbul Alamin li pli kontan sa. Akoz samem ki Allah Rabbul Alamin finn donn sa an kado Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan lanwit de Mi'raj. Sa salat la, se pa enn kiksoz ki net nou vini, nou fer Allahu Akbar, apre nou kas enn ti poz, apre kouma imam al dan roukou, nou al dan roukou, nou pa pe pran kont. Me Allah subhanahu wa ta'ala, get ki li dir: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Sertennman, bann momin finn fini fer lareisit. Ki bann? Bann ki zot inb dan zot salat. Zot ena khushu dan zot salat. Kouma gagn khushu dan salat? Enn dimoun pou li gagn khushu dan salat, premierman, li inb, wi. Dezieman, li bizin konsantre. E li sey konpran tou bann parol ki li pe dir. E alhamdulillah, ena boukou bann zefor ki fer dan sa kote la. Ena bann leson ki fer, ki explike, ena bann ti livre ki fer, e ou rant lor internet, ou gagn boukou kiksoz konsernan fason ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer salat, bann parol ki finn dir. Alor, li inportan pou aprann sa bann kalite kiksoz la. Dan plas perdi bann letan dan bann kiksoz initil, pran sa bann letan presie la, samem ou kapital lor later sa. Allah Rabbul Alamin, samem li donn nou kom kapital. Se letan. E nou pou et kestione konsernan sa lezour di Qiyama. Sezi sa lokazion la, avek sa kapital la, sey fer li friktifie, fer li ogmante, par kete, par aprann bann kiksoz ki pou benefisie ou, e par fer bann kiksoz ki benefisie ou. Koumsa mem Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, kan to debout dan to salat, fer enn salat dadie. Sa fer enn salat koumsi apre samem dernie salat. Pa pou ena salat ankor. Kouma fini fer sa, to pe mor. Nou tou ki la la. Si dir nou, apre Jouma pou koup nou likou la. Ki kalite namaz nou pou fer la? Eski nou fer sa bann namaz ki nou abitie fer normal la, la, oubien, hein, mo pou mor dan 5, 10 minit, mo pou mor la? Me 5, 10 minit pa pou ase pou fer de rakat, pa manti. Me sinon, koumsa, dan leta normal, 2, 3, 4 minit, de rakat, fini sa. Me sa zour la, nou pou fer enn namaz avek konsantrasion ki fer, parski nou kone nou pou mor. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou fer sa kalite namaz la. Alor, nou dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer sa Ramadan la vinn enn Ramadan profitab pou nou tou, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou sanze, li fer nou vinn bann bon dimoun, bann dimoun ki viv dan so lobeisans, e ki, kan lemwa de Ramadan finn traverse osi, nou, nou res dan so lobeisans ziska ki lamor vinn zwenn ar nou. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Ena dout ki enn parmi bann fason ki nou benefisie avek lemwa de Ramadan, se nou profite avek lanwit de Ramadan, parey kouma nou profite avek so lazourne. Alor, lanwit dan Ramadan, kouma nou trouve, nou ena qiyam pou fer. E osi, dan lafin de sa mwa la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه." Selwi ki debout pandan Laylatul Qadr avek iman e avek lespwar, sa pou li gagn bann rekonpans ki ena dan sa lanwit la. Alor, li pou et pardone de tou so bann pese di pase. Alor, pena dout ki nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, par sa, li pe montre ki enn mizilman, li profite avek Ramadan o konple, so lazourne osi, so lanwit osi. Alor, pandan lazourne, li gard roza, li fer tilawat Koran, li fer zikrullah, li fer dwa, e pandan lanwit, li profite, li fer qiyam, li fer tilawat Koran, li fer istighfar, li fer bann lezot ibadat ankor. Alor, tousala pou ki nou benefisie le maximum avek sa mwa la. Nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala, parey kouma li finn vers sa faver la lor nou, li fer nou zwenn avek lemwa de Ramadan, ki Allah Rabbul Alamin, li swazir nou parmi bann ki li libere. Parski sak zour e sak nwit, Allah Rabbul Alamin, li liber bann dimoun depi dife lanfer, ki Allah Rabbul Alamin, li liber nou tou depi dife lanfer. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pardonn nou tou, li fer nou tou gard bann bon roza, li fer nou tou fer bann bon namaz, li fer nou fer bann ibadat le maximum, pou ki nou profit avek sa mwa la o maximum, e ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte sa de nou, e ki mem apre lemwa de Ramadan, nou demann Allah dwa ki li tini nou ferm lor sa bann bon aksion ki nou pe fer la, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li pa lev nou, eksepte ki li finn satisfe avek nou, li pardonn nou, li ena pitie pou nou, li fer nou fer bann aksion ki amenn nou ver so jannat, e li rekonpans nou par jannat, e li fer nou fer bann aksion, li fer nou res lwin depi bann aksion ki amenn ver dife lanfer, e li protez nou depi dife lanfer. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.